Velkomin í listaverk í lífiríkinu. Viðfangsefni þessa þáttar sannkallað listaverk. Þórshaninn svo sannarlega stór glæsilegur fugl. Fallegur rauðleitur sumarbúningurinn, gulur goggurinn og sérlega skemmtilegt atferli einkenni tegundarinnar. Þórshaninn eitt sjaldgæfasti fugl landsins. Það verpa aðeins örfáir tugir fugla hér við land. Þórshaninn hánorrænn fugl og eru varpstöðvar nyrst í Síberíu, Kanada, Alaska, Svalbarða, Grænlandi og svo nokkur pör hér á Íslandi. Þórshaninn vaðfugl en þó líka sundfugl rétt eins og litli frændi hans Óðinshaninn. Þórshaninn kemur síðastur allra farfugla til landsins eða í lok maí og hann stoppar styst hér. Kvenfuglar fara yfirgefa landið í júlí. Verkaskipting kynjanna öfug miðað við flesta aðra fugla. Kvenfuglarnir litríkari og þeir biðla, en karlfuglarnir liggja á eggjum og sjá ungana. Vetrarbúningur Þórshana grár og hvítur og þar komin skýringin á skrýtnu ensku nafni fuglsins, en hann heitir Grey Phalarope á Englandi. Enda sést hann ekki á Englandi nema utan varptíma. En á amerískri ensku heitir hann Red Phalarope, en varpstöðvar einmitt nyrst í Norður-Ameríku. Það alltaf gaman að sjá sjaldgæfar í varpfugla og mynda þá, en það afar mikilvægt að trufla ekki varp þessara glæsilegu fugla og fylgja lögum, en stranglega banna þegar hann nálgast varp þeirra. Myndirnar sem ég tók hér teknar og birtar með sérstöku leyfi frá Umhverfisstofnun. Og aðeins að ljósmynduninni. Þegar ljósmyndarar mynda vaðfugla í fjörum mikilvægt að vera ekki að elta fuglana, heldur koma sér fyrir og bíða eftir að þeir nálgist. Best að vera í eins konar felutjaldi, en það ekki alltaf hægt. Þórshanar gjarnan á þannig stöðum. Það getur verið nokkuð sóðalegt að mynda þá og ljósmyndabúnaður minn hefur aðeins fengið að finna fyrir því gegnum tíðina. Maður þarf helst að liggja á blautum leirum í fjörum í þangi og drullu. Oftar en ekki flæðir að manni og nánast alltaf kemur maður heim sjóblautur, drullugur og kaldur. En það þess virði. Ég vil að lokum benda á heimasíðuna mína eithoringi.com og icelandicbirds.com og svo má finna mig á Facebook og Instagram. Endilega sendi mig línu ef að spurningar vakna Þórshana, aðra fugla, ljósmyndun eða annað sem tengist myndunum mínum. Vegna verndunarsjónarmiða mun ég þó ekki gefa upp hvar Þórshana má helst finna.